ओम श्री परमात्मने नमः। गीताभ्यासे 17-24 तस्मादोमिति उदाहृत्य प्लस 17-25 तदित्यनभिसिन्धाय। तस्मादोमिति उदाहृत्य यज्ञदानतपक्रियाः पदपाठ। तस् यज्ञदानतपक्रियाः प्रवर्तन्ते विधानोक्ताः सततं ब्रह्मवादिनां। पदपाठ। प्रवर्तन्ते विधान उक्ताः सततं ब्रह्मवादिनां। तदित्यनभिसन्धाय फलं यज्ञतपक्रियाः। पदपाठ। तत् इति अनभिसन्धाय फलं यज्ञतपक्रियाः। दानक्रियाश्च विविधाः क्रियन्ते मोक्षकाङ्क्षिभिः। पदपाठ। दानक्रियाः च विविधाः क्रियन्ते मोक्षकाङ्क्षिभिः। वाक्यांशः विश्लेषण। विधानोक्ताः यज्ञदानतपक्रियाः तस्मात् ब्रह्मवादिनां सततं प्रवर्तन्ते। ओम इति उदाहृत्य यज्ञतपक्रियाः विविधाः दानक्रियाः च मोक्षकाङ्क्षिभिः क्रियन्ते फलम् अनभिसन्धाय। तत् इति उदाहृत्य। अन्वयः शब्दाभ्यास। तस्मात् ब्रह्मवादिनां विधानोक्ताः यज्ञदानतपक्रियाः सततम् ओम इति उदाहृत्य प्रवर्तन्ते। तस्मात् तत् सर्वनाम। अत्र नपुंसकलिङ्गं पंचमी एकवचनं। ब्रह्मवादिनां ब्रह्मवादिन् विशेषणम्। अत्र पुल्लिङ्गं षष्ठी बहुवचनं। वादः अस्य अस्ति इति वादी। ब्रह्मणि वादी ब्रह्मवादी। वादिन् एडजेक्टिव। वद निनि स्पीकिंग टॉकिंग डिस्कोर्सिंग asserting disputing designating designated as। यत्र यत्र वनोद्देशे सत्त्वाः पुरुषवादिनः वृक्षाः पुरुषनामानस्ते सर्वे स्त्रीजना भवन्। टॉकिंग प्लेजेंटली। वादिन्यः परचित्ताकर्षक वचनचतुराः। Masculine वादी a speaker, a disputant, an antagonist. तस्यांगीकरणेन वादिन इव स्यात् स्वामिनो निग्रहः। An accuser, a plaintiff, an expounder, a teacher. ब्रह्मणि ब्रह्मन् नपुंसकलिङ्गं सप्तमी एकवचनं। ब्रह्मन् नॉइटर। ब्रूः मनिन् नकारस्य अकारे ऋतु रत्वम्। The Supreme Being, regarded as impersonal and divested of all quality and action. According to the Vedantis, Brahman is both the efficient and the material cause of the visible universe, the all-pervading soul and spirit of the universe, the essence from which all created things are produced and into which they are absorbed. Astitavan Nitya Shuddha Buddha Mukta Swabhavam Sarvajnam सर्वशक्ति समन्वितं ब्रह्म यत्प्रयन्त्यभिसंविशन्ति तद्विजिज्ञासस्व तद्ब्रह्म इति। तैत्तिरीय उपनिषत्। समीभूता दृष्टि त्रिभुवनमपि ब्रह्म मनुते। भर्तृहरि। दर्शनं तस्य लाभस्य त्वं मे ब्रह्ममयो नथिः। A hymn of praise, a sacred text. मा एवं स्यात् ब्रह्म विक्रिया। ब्रह्मणः प्रणवं कुर्यात्। यत् ब्रह्म सम्यक् आम्नातम्। समस्तपदनोद्गीत ब्रह्मणे ब्रह्मणे नमः। एकाक्षरं परं ब्रह्म। द सेक्रेड एंड मिस्टिक सिलेबल ओम एकाक्षरं परं। विधानोक्ताः विधानोक्त विशेषणम्। अत्र स्त्रीलिङ्गं प्रथमा बहुवचनं। विधाने उक्ताः विधानोक्ताः सप्तमी तत्पुरुषः। विधाने विधान नपुंसकलिङ्गं सप्तमी एकवचनं।
विधानम् अरेंजिंग डिस्पोजिंग अपरम किं तु कृत्वा एवं विधानं संविधास्यति परफॉर्मिंग मेकिंग डूइंग एग्जीक्यूटिंग नेपथ्य विधान एवं कृत्वा विधानं सन्निवेश वसुंतदा एम्प्लॉयमेंट यूज एप्लीकेशन प्रतिकार विधान प्रिस्क्राइबिंग एंजॉइनिंग ऑर्डरिंग विधाने द रूल precept ordinance sacred rule or precept sacred rule or precept sacred injunction तन्यायत्वात् विधानस्य विधीयते अनेन इति विधानं शब्दः ज्ञात्वा शास्त्रविधानोक्तं कर्म कर्तुमिहारस्य Bhagavad Gita 16.24 17.24 this same shloka उक्ता वच धातोः उक्त विशेषणम् उक्ता अत्र स्त्रीलिंगं प्रथमा एकवचनम् यज्ञदान तपक्रियाः यज्ञदान तपक्रिया स्त्रीलिंगं प्रथमा बहुवचनं यज्ञाः च दानानि च तपांसि च इति यज्ञदान तपांसि इतरेतरद्वन्द्वः यज्ञदान तपोभिः अन्विताः क्रियाः यज्ञदान तपक्रियाः मध्यमपुतलोपि तत्पुरुषः यज्ञाः यज्ञ पुल्लिंगं प्रथमा बहुवचनं यज्ञः यज् भावे न a sacrifice, sacrificial rite, any offering or oblation. Yajnena yajnamayajanta devaha tasmad yajnat sarvahutaha yajnat bhavati parjanyo yajnah karma samudbhavaha. An act of worship, any pious or devotional act. Every householder, but particularly a Brahmana, has to perform 5 such devotional acts every day. Their names are Bhuta Yajna, Manushya Yajna, Pitru Yajna, Deva Yajna and Brahma Yajna, which are collectively called the 5 great sacrifices. See Mahayajna. And the 5 words separately. Danani, Dana, Napusakalingam, Prathama Bahochanam. Danam, Da, lut, giving, granting, teaching, in general. Giving in marriage, Kanyada. Delivering, handing over. Gift, donation, present. Datavyam iti yaddanam diyatenupakarini. Liberality, charity, giving away a charity. Munificence, danam bhogo nashasti sro gatayo bhavanti vittasya. दानम ही उत्सर्गपूर्वकः परस्य स्वत्व संबंधः ननु दानमित्युच्यते स्वत्वनिवृत्तिः परसत्वात् अपादानञ्च तपांसि तपस् नपुंसकलिंगं प्रथमा बहुवचनं तपस् नॉइटर तप असुन वार्मथ हीट फायर लाइट एकस् सूर्यस्तपसो योनिरेका पेन सफरिंग न तपः कुतश्चन पेनांस रिलीजियस ऑस्टेरिटी mortification tapah kiledam tadvapti sadhanam meditation connected with the practice of personal self-denial or bodily mortification girava shamsami tapasa jhanantau अन्विताः अन्वि अनु प्लस इ धातोः क्त विशेषणम् अन्वित अत्र स्त्रीलिंगं प्रथमा बहुवचनम् अन्वित पास्ट पार्टिसिपल फॉलोड और अटेंडेड बाय इन कंपनी विथ जॉइंड बाय अमात्यपुत्रैः सवयोभिरन्वितः सवयोभिः अन्वितः possessed of having possessing endowed with full of seized or struck with overpowered by with instrumental or in compound kulanvitam kukulaja nindanti connected with link क्रियाः क्रिया स्त्रीलिंगं प्रथमा बहुवचनं क्रिया क्रुभावे करणादौ वा श doing execution performance accomplishment उपचार क्रिया धर्म क्रिया प्रयुक्तम ही प्रणयेषु
Satamipsitarthakriyaiva. An action, act, business, undertaking, pranayikriya, activity, bodily action, labor. Satatam, avyayam, always. Om, avyayam, Om, indeclinable. The sacred syllable Om, uttered as a holy exclamation at the beginning and end of a reading of the Vedas or previous to the commencement of a prayer or sacred word. As a particle, it implies solemn affirmation and respectful assent. So be it. Amen. Assent or acceptance. Yes, all right. Om ityucchatam amatyah. Om iti uktavatoth शांगिण इति. द्वितीयश्चेदोम इति ब्रूमः. Command, auspiciousness, removal or warding off. Brahman. This word first appears in the Upanishads as a mystic monosyllable and is regarded as the object of the most profound religious meditation. In the Mandukya Upanishad, it is said that this syllable is all what has been, that which is and is to be, that all is Om, only Om. Literally analyzed, Om is taken to be made up of 3 letters or quarters. The letter A is Vaishwanara, the spirit of waking souls in the waking world. U is Tejas, the spirit of dreaming souls in the world of dreams. And Ma is Prajna, the spirit of sleeping and undreaming souls. And the whole Om is said to be unknowable, unspeakable, into which the whole world passes away. Blessed about duality. For further account, see Ghosh Upanishads, pages 69-73. In later times, Om came to be used as a mystic name for the Hindu triad, representing the union of the 3 gods, A. Vishnu, U. Shiva, and Ma. Brahma. It is usually called Pranava or Ekaksharam. Akaro Vishnuruddishta, Ukarastu Maheshwara, Makarenochate Brahma, Pranavena Trayo Mataha. Iti, away, like this. Udarhutya, Udarhu, Ut adhika A adhika Ru, Dhatoho Levantam. Udarhu, to relate, narrate, declare, announce. To say, speak, utter. Udajahara Dhrupadatmaja gira. Chikitsaka dosham udaharanti. Tvam kamino madano duti mudaharanti. Mutter, repeat, dharmakshana. To cite as an instance or illustration, illustrate. Tomudarhyasva kathamanyatha janaihi. Pravartante, pravrit dhatoh lati prathama purushaha bhuvachanam. Pravrit prathamaganiyaha atmanepadi. To go forward, move on, proceed. Swami Sevayorevam Vrittichakram Pravartate. To arise, be produced, spring. Pravartante kriyas sarvah pavaratebhyah ivapagaha. To happen, come to pass, take place. To begin, commence, usually with infinitive. Hanta pravrittam sangeetakam. To strive, exert oneself. Pravartatam prakriti hitaya parthivaha. To act up to, follow. न कौलिन्यान सौहार्दान नृपो वाक्ये प्रवर्तते. To engage in, be occupied with. Abhiswashaktya tapasi pravartase. To act, to do. न punarevam pravartitavyam. To act or behave towards. To prevail, exist. Rajan prajasute kashidapachara pravartate.
pravrit, to hold good, to proceed uninterruptedly, thrive. Tasmaditi omurda, tasmadomiti udaratya, yajnatapa kriya pravartante. Same shloka has been quoted. मोक्षकांक्षिभिः यज्ञतपक्रियाः विविधाः दानक्रियाः च फलम् अनभिसन्धाय तत् इति क्रियन्ते. मोक्षकांक्षिभिः, मोक्षकांक्षिन् विशेषणम्. अत्र पुल्लिङ्गं, तृतीया बहुवचनं. काङ्क्षा, अस्य अस्ति इति काङ्क्षी. मोक्षस्य काङ्क्षी, मोक्षकाङ्क्षी. मोक्षस्य, मोक्ष पुल्लिङ्गं, षष्ठी एकवचनं. मोक्षः, मोक्ष घय. लिबरेशन, रिलीज, एस्केप, फ्रीडम. सा अधुना तव बंधे मोक्षे च प्रभवति. लब्धमोक्षाः शुकादयः. धुर्याणां च ध्रुवो मोक्षम्. रेस्क्यू, डेलिवरेंस, डेलिवरी. ये यतध्वं परम शक्त्या सर्वे मोक्षाय पार्थिवाः. फाइनल इमेंसिपेशन, deliverance of the soul from recurring births or transmigration, the last of the four ends of human existence. C. Artha, dharmartha kama mokshanam, yasyaikopi न विद्यते, अजागलस्तनस्येव तस्य जन्म निरर्थकम. कांक्षी, कांक्षिन् विशेषणम्. अत्र पुल्लिङ्गं, प्रथमा एकवचनं. कांक्षिन् एडजेक्टिव. कांक्षिणी फेमिनिन. कांक्षनिनि विशिंग फॉर, डिजायरस. देवाप्य स्वरूप से नित्यम दर्शन कांक्षिणा. दिस इज फ्रॉम भगवद गीता 11.52. यज्ञ तपक्रिया, यज्ञ तपक्रिया स्त्रीलिंगम, प्रथम बहुवचनम. यज्ञाः तपांसि च यज्ञ तपांसि इतरेतर द्वंद्वः. यज्ञ तपोभिः अन्विताः क्रियाः यज्ञ तपक्रियाः, मध्यमपदलोपि तत्पुरुषः. विविधाः, विविध विशेषणम्. अत्र स्त्रीलिंगं, प्रथमा बहुवचनं. वि इनडिक्लाइनेबल एंड मैनिफोल्डनेस एज विविध. वि विचित्र, वि विकराल, वि विधवा, व्यसुः. So different applications of vi as the prefix, and here it is affixed to vidha. So vividha means manifoldness, as vividha. दानक्रियाः, दानक्रिया स्त्रीलिंगं, प्रथमा बहुवचनं. दानैः अन्विताः क्रियाः दानक्रियाः, मध्यमपदलोपि तत्पुरुषः. च अव्ययम् एंड फलम, फल, फ्रूट, रिवॉर्ड, नपुंसकलिंगम. अत्र द्वितीया एकवचनम्. अनभिसंधाय, न अभिसंधाय इति अनभिसंधाय. अभिसंधा, अभिसम प्लस धा, धातोः ल्यबन्तम्. अभिसंधाय, अभिसंधा तृतीयगणीयः उभयस्पदी, उभयपदी. टू होल्ड टुगेदर, टू एक्नॉलेज, टू रिकॉग्नाइज, own, to fit, fix, or fix a missile, arrow, etc. to the bow. These are the meanings of abhisandha, and what is here is anabhisandhaya. This is a good meaning. Abhisandha, ally oneself with. अभिसंधा तो मारवे हनुमान अंगदम ततः. तत् सर्वनाम. अत्र नपुंसकलिंगम, द्वितीया एकवचनम. क्रियन्ते, कृ धातोः कर्मणि, लटि, प्रथमपुरुषः बहुवचनम्. कृ पंचमगणीयः उभयपदी, कृणोति कृणुते, टू हर्ट एटसेट्रा. बट हियर कृ अष्टमगणीयः उभयपदी, करोति कुरुते, चकार चक्रे, अकार्षीत अकृत, कर्तुम करिष्यति ते, कृत. टू डू इन जनरल. तात किं करवाण्यहम्, टू मेक. गणिकाम अवरोधम अकरोत्.
नृपेण चक्रे युवराज शब्दभाग युवराजः कृतः अन्वयार्थः ओवरऑल मीनिंग तस्मात् ब्रह्मवादीनां विधानोक्ताः यज्ञदानतपक्रियाः सततं ओम इति उदाहृत्य प्रवर्तन्ते therefore with the utterance of om are the acts of sacrifice, gift and austerity as enjoined in the scriptures always begun by the students of Brahmavadina. Students or those who practice or devotees of Brahma. Mokshakankshibhi. Mokshakankshibhi yajnatapakriyaः विविधाः ज्ञानक्रियाः च फलम् अनभिसन्धाय tat iti vidhi kriyante. Those who desire deliverance begin their acts of sacrifice, austerity or gift with the word tat, meaning that, without thought of reward. छंदो विश्लेषण तस्मादोमिति उदाहृत्य अष्टक्षाणि त्युदाहृत्य एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे यज्ञदान तपक्रियाः अष्टक्षाणि तपक्रि एतेषां मात्राः एका द्वे एका प्रवर्तन्ते विधानोक्ताः अष्टक्षाणि विधानो एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे सततं ब्रह्मवादिनाम् अष्टक्षाणि महवादि एतेषां मात्राः एका द्वे एका अस्मिन् सप्तदशाध्याये चतुर्विंशतितमे श्लोके अनुष्ठुप् छन्दः तदित्यनभिसन्धाय अष्टक्षाणि भिसन्धा एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे फलं यज्ञतपक्रियाः अष्टक्षाणि तपक्रि एतेषां मात्राः एका द्वे एका दानक्रियाश्च विविधाः अष्टक्षाणि श्च बिबि एतेषां मात्राः एका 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 क्रियन्ते मोक्षकाङ्क्षिभिः अष्ट अक्षराणि क्षकाङ्क्षि एतेषां मात्राः एका द्वे एका तृतीये पादे अपवादः अन्यथा अस्मिन् सप्तदशाध्याये पञ्चविंशतितमे श्लोके अनुष्ठुप् छन्दः Swadhyaya, notes of study. Studying these two verses together, one would notice great grammatical difference. In 17-24, Brahmavadinam yajnatanatapakriyaः pravartante, which can be also put as Brahmavadinam yajnatanatapakriyanam pravrittihi bhavati. In 17-25, मोक्षकांक्षिभिः यज्ञतपक्रियाः विविधाः दानक्रियाः च क्रियन्ते. This is passive voice. In active voice, this would be मोक्षकांक्षिणः यज्ञतपक्रियाः विविधाः दानक्रियाः च कुर्वन्ति. Isn't there a subtle difference between मोक्षकांक्षिणः themselves doing those यज्ञतपक्रियाः विविधाः दानक्रियाः च as against Brahmavadinam yajnatanatapakriyanam pravrittihi bhavati. That is, the actions of Brahmavadina happening as if out of some unknown prompt. Is the difference because Brahmavadinam yajnatanatapakriyaः satatam om iti udaharitya pravartante, whereas mokshakankshibhi yajnatapakriyaः vividaः danakriyaः cha tat iti kriyante. Is the difference because of the difference in the potentials of Om and Tat. Implicit is an inquiry whether there is a difference in the potentials of Om and Tat, even though both are Brahmanaha Nirdesha. Also, even if Mokshakankshibhi Yajnatapakriyaः vividaः danakriyaः च phalam anivisandhaya kriyante without thought of reward, is not being mokshakankshinah, being desirous of something, being desirous of salvation. Looks like the title of the next, the last, the culminating chapter being Moksha Sannyasa Yoga, forsaking the desire of salvation also. Isn't that very significant? Certainly, mokshakankshinah would be assessed to be of some lower level than that of
सततम ओम iti udarritya brahmavadina. That may be taken to be also the difference between the potentials of Om and Tat. This Gita Abhyasa is study for learning Sanskrit and Gita together. As studying Sanskrit, the study details Padachedaha, Vakyamshaha Vishleshanam, Shabdabhyasaha, Chando Vishleshanam. As studying Gita, the study details Anvayarthaha, syntactical meaning, and Swadhyaya, that is notes of self-study, wherein deeper meaning, figures of speech if any, other relevant quotes, including verses from the other chapters, are taken note of by way of connecting the dots. This study is Swanta Sukhai for self-contentment. Glad to share. The text can be read and downloaded from my updated blog post, to which links are given in the description box. Shubhamastu.